Ekdom de ya la. Kardom hode. Lapen neli hem ke Dapora, Jomnamuk pu. Lapen non abang Hamren nanglerok abangke lapulo. Neta Hamren abangke non ningkan kep bak dole non abangke hadi ho. Lasi ningkan kep angbong non abangke lapusi do mesen thak mesen lo. Ta non abangke eson abangke non jo dak nangle nangdokok pen abangsi non isi a-retire phoji a-retire abang dak abangsi pu alam lo jo. Nangli komantu aningkan pensi la army akam lo kejoin dunlo lapen keklem dunlo? Neli keklem dun ke 2007 pensi Diphu Govt College alongsi interview pidunlo. Pidun pen hadak pensi longloklo. Non 2007 pen non ningkan 2024 pen non April achiklo 30 aningkan si kejutlo. La raikom asai ke kam keklem dun. Nangli experience kosonlo, hadak keklem dun pen nang methang adet aphan kecheklem long, halaso a-feeling abang kosonlo? Neli feeling abangke la-an aningkan klemdet pen aphi ke keklem abangke a-feeling abangke ining abang duk duk-o. Pu hita duk-o hita isi emethang ekai ta do, bang akai ta do. Laso akai pen ajoine si non keparphlot abangke ne methang abang ta la-an chipu hedi thekthedetlo. Karon non monit atum anuttin ta thekjam rejam do-o. Ya adang konat angdeng adet ansi nangli kedam nang kaphuri nanglo? Neli kedam an ke non an ke chipu an ke lapulo. Dak isi Assam angbong do-o le he. Lapen si pu Jakhama dolo. Jakhama dam abangke ako lapen pu isi non het kevang si dolang ho ajaga abang non ining abang avelang. Laso abang ladak pensi non ako non dak Tinsukia vangthulo. Nangli la Karbi ariso ejang non kethurmi atum aphan kopine kapereji atum aje, raikom asai khianat cherap dunte, methang aphan ta ale do lapen det raikom aphan ta akenang do pu lason ove kimi atum aphan kopine kethanji lapuson do ma? Labang nangsot akam lo labang ke. Ne methang ta kosto mosto pensi pusi keklem pensi kechelongdun apot lasi non ove kimi atum aphan ta isi ining kehang kechoningri kangtung ke lapulo je non ne methang keklemdun athak thak si ako non nephan pen akibi atum ta la-an te improve dun nangpo. Je jitu keklem ason abang monit along pen chethan dun thek, chingki dun thek pen pulotangte labang ke isi akeme pusi chethan pon theklo. Karbi riso ejang atum ke lahai along ke, mane raikom asai khianat ke keklemdun atum ingarpik. Lasi laso klemdunji pulote kopipi si kechengsi akenangsot nei kachesik nangji kedo? Lalo la non jitu keklem kang-ar abang ke isi abang ke kechematha abang ke ili Karbi akhei abang ke isi abang ke kecharli angdeng lo eson ke. Eson abang ke ne chepakostung tung ne katke pu la eson lo. Ako lapen ne chini un-e Hindi thekthe lason pen ison ta dolo. Kechok ladak abang ke emethang angbong si dolo. Je kecharli pen kechenglok ke lake hala jitu Hindi punon English punon labang kecharli along hedamjuilo. Laso ajoine si monit atum abang akbahi thekthedet ti ili methang angbong akhei ke. Tangte la raikom asaikhi along keklemdun nangli mesen pu tong kepuji ma? Kurvangthulo, non jitu neli methang keklem ason abang ke neli chematha tangte mesen. Mesen pulo non kevang anta mesenlo po. Non keklemdunji anta lason athaksi klemdun pensi ako vangthute lasonsi mesusenpo pusi chethan chotlo. Nangli dak kedobom ke konat arong, konat amekar lo nangli, konat arong amekar si, gaonbura amekar si non kedodunbom? Non neli kedo arong amekar ke ladak Rongchingdon Terang arong si non mekar chijukdunbomlo. Chijukdunbom, chijukdun-et he. Ningkan an bak lo? Non ningkan kep le-etlo.